Sahabat Info News, pekan lalu, kami mengunjungi situs Cuhulu Kuningan. Sebuah situs bersejarah, yang konon disebut sebagai cikal bakalnya Kuningan. Di tempat ini, terdapat dua makam keramat, yakni makam Buyut Kuncung Putih dan Nyai Kuncung Wangi. Cihulu adalah sebuah sumber mata air yang merupakan cikal bakal Kuningan, terletak di Kelurahan Winduherang, Kecamatan Cigugur, Kabupaten Kuningan, Jawa Barat. Dari Cihulu inilah sumber air mengalir ke tiga wilayah, yaitu ke Winduherang, Purwawinangun dan Kuningan. Kabarnya, di tempat inilah, terdapat sumber mata air yang tak pernah kering, meski musim kemarau. Inilah warisan berharga yang harus kita jaga bersama. Hingga sekarang, situs Cuhulu masih ramai dikunjungi warga dari berbagai kota, terlebih pada hari-hari tertentu, seperti malam Jumat misalnya. Sehingga tak heran, jika sekitar lokasi ini kerap menebarkan aroma dupa dan wewangian yang lainnya. Inilah sumber mata air yang tak pernah kering walaupun kemarau bertahun-tahun. Ini adanya di Cihulu Kuningan, situs Cihulu Kuningan, Jawa Barat.